Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Иуварс ӕрцыд бирӕазон проблемӕ. Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Дӕстонная минералон дон президенты ӕххуысӕй фӕцӕфӕвджыты фонд нӕ хӕстонтӕн бакодта хӕрзаудӕн ӕххуыс. Лазурная волна Сочи 2025 егъау культурон проекты хайад исы нӕ республикӕйы минӕвар дӕр. Президент Гаглойты Аланы номыл хонӕн гӕххӕтт ӕрцыд Петербургы ӕхсӕнадӕмон экономикон форумӕй, кӕцы у ӕмгуысткӕнынады ӕмӕ райрӕзты фӕдыл егъаудӕр фӕзуӕттӕй сӕ иу. Ӕндӕгъд графикы фӕстиуӕгӕн паддзахады сӕргълӕууӕг рахаста фӕндон мадзалы хайад райсынмӕ хицауады сӕрдары арвитын, фехъусын кодта журналисттӕн президенты пресс-нымӕрдар Бусыкты Наталья. Нӕ делегаци форумы раразмӕ кӕндзӕн республикӕйы позици, ӕрдзурдзӕн экономикон ӕмархайды ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фарстыты фӕдыл. Форумы фӕлгӕтты уагъд ӕрцӕудзысты фембӕлдтытӕ политиктӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Бафыст ӕрцӕудзысты нӕ республикӕйӕн ахсджиаг бадзырдтӕ дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Иуварс ӕрцыдысты Бехъмары хъӕуы цӕрджыты рагон проблемӕтӕ. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕййӕфтой нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ ныр сӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ хъӕу ифтонг ӕрцыд донӕй. Куыстытӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты ӕмӕ цӕрджытӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ исӕн къордӕй. Бирӕ азты Бехъмары хъӕуы цӕрӕг Томайты Мери ӕвзӕрста зындзинӕдтӕ доны цухдзинады фӕдыл. Нуазыны дон кодта ласгӕ ӕмӕ хӕдзары куыстытӕн та хардз кодта къӕвдайы дон. Ныр сыгъдӕг нуазыны дон бауагъд ӕрцыд комкоммӕ йӕ кӕртмӕ ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у ӕмӕ дзы йӕ бон пайда кӕнын у парахатӕй. Томайты Мери нӕ фӕллайы ацы хӕрзиуӕгон хъуыддагӕн чи сарӕзта, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ дзурынӕй. Дыууӕ къуырийӕ фылдӕры размӕ Бехъмары фесты хъӕумӕ дон бауадзыны фӕдыл куыстытӕ. Проекты хӕст ӕрцыд президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Ашы сӕхмӕ дон иу дӕр кодтой ласгӕ, иу дӕр ссардыстӕм ласгӕ донӕй. Цъалай дон сал хатты балазын кодтон мӕ сывӕллӕттӕн уал хорздзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ уыдон дӕр. Мӕнӕн уӕлийӕ нӕм сӕди дон, фӕлӕ басур вӕййы. Алаз дӕр нын басур вӕййы. Мӕ мах стӕм тынг довольны ацы донӕй. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ райисполкомӕн, нӕ президентӕн, нӕ сельсоветӕн мӕ ма чи сарӕзта, уыдонӕн дӕр. Тынг ӕдалыстӕй фӕкодтой, зӕрдӕбын арӕзт. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Районы администраци бакодта стыр куыст рахастӕуыд фӕндон цъайтӕ скъахын ӕмӕ сӕ насостӕ сывӕрыны фӕдыл, цӕмӕй системӕ ӕнӕкъуыхцытӕй куса ӕмӕ цӕрджытӕ ӕппынӕдзухӕй ифтонг цӕуой нуазыны донӕй, уый тыххӕй районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ бакодтой егъау куыст. Скважины были прорыты на берегу реки Проме и подведены водопроводные сети уже непосредственно близ домовладений каждого, что намного облегчает существующую проблему, потому что его не придется носить издалека. Хочется выразить огромные слова благодарности всем неравнодушным, всем, кто работал над этим проектом, начиная с работников жилищно-коммунального хозяйства, главой администрации, а также непосредственно правительству, президенту, что просьба жителей, она была услышана, и мы надеемся, что аналогичные проблемы, которые есть у нас и в других селах, они будут услышаны и будут решены. Ӕлборты Валентина цӕуы 87 азы. Йӕ кармӕ гӕсгӕ уымӕн ӕнцон нӕ уыд дон ласын ӕмӕ-иу ӕххуысы фӕдыл бадзурын бахъуыд йӕ сыхӕгтӕм. Валентина куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ-иу арӕх йӕхӕдӕг дӕр ацыд сыхаг хъӕуы, цӕмӕй йӕ донгӕрзтӕ байдзаг кӕна донӕй. Ныр нуазыны дон уагъд ӕрцыд йӕ хӕдзары размӕ ӕмӕ дон исын йӕ бон у цыфӕнды афон дӕр ӕмӕ йӕ цас хъӕуы, уыйас алы хатт дӕр фӕарфӕтӕ кӕны дон уадзыны фӕдыл чи фӕкуыста, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Хастон дола сӕвгӕдонӕй дон. Мӕ херын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, хосы дон чи рхъуыды кодта, зинабацыд, фӕлӕ уымӕн мӕ у чорт фестад доргъуӕрӕхосат ерыны кусӕг одам нӕниз намостат. Уымӕн мӕ мӕгуыр одам рхъуыды кодта. Раздӕры бахъуыд дон экономи кӕнын, ныр уавӕр цӕхгӕр фӕивта, цин кӕны Бехъмары хъӕуы ноджыдӕр ма иу цӕрӕг Бибылты Валентина дӕр. Ныр нӕм алы хатт дӕр ис сыгъдӕг дон. Иууылдӕр архайдтам хӕсгӕ донӕй, ласгӕ кодтам долӕ фылдӕр терегонӕй. Нӕ нын уыди дон. Ӕхсынӕн дӕр хъӕуты дон бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ нын не сӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ ныссӕрстой доны тыххӕй мах цал фӕхатты фӕрацу-бацу кодтам. Нӕ сельсовет ӕндӕр стыр бузныг, нӕ администраторӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр йӕ цӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр бафыдӕбон кодта, чидӕриддӕр нын баххуыс кодта доны тыххӕй, алчидӕр стыр бузныг сын. Инспекцион азылды рӕстӕджы президент Гаглойты Алан бахӕс кодта, цӕмӕй нуазыны донӕй ифтонг ӕрцӕуой хъӕуы сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон дӕр. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад скъуыддзаг кӕны уӕлӕмхас сайтӕ скъахыны фӕстиуӕгӕн уыдонмӕ дӕр дон бауадзыны фарст. Кокойты Анжела, Остъаты Зауыр, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Радон хӕрзаудӕны хуыз райстой нӕ хӕстонтӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы. Фӕцӕфуӕвджыты фонды хъӕппӕрис ӕмӕ президенты ӕххуысӕй Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд минералон дон. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй иу ахӕм ӕххуыс ма арвитдзысты фӕззӕджы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ирыстоны хӕстон архайдтыты рӕстӕджы фӕцӕфуӕвджыты фонд президент Гаглойты Аланы ӕххуысӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы зонамӕ аласта радон хӕрзаудӕн ӕххуыс. Бӕстонӕй минералон дон ӕрвыст ӕрцыд Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ. Фыццаг рады дӕр хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст ӕрцыд медицинон уагдӕттыл. Махӕн ацы хъуыддаг фыццаг хатт нӕ нӕ ӕртыккаг хатт ныджджабыстӕм Донецкмӕ, Луганскмӕ та ӕртӕ хатты уыдыстӕм. Алы хатт дӕр махӕн хистӕр баххуыс кӕнын байдал. Ацы хъуыддагмӕ уже разыгонд куы рцыдис, уӕд бахатыдыстӕм помощник президента Алан Геннадьевичимӕ, мӕнмӕ председатель у по гуманитарной помощи СФУ-мӕ. Мӕнмӕ стыр ӕххуыс мӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыди. Цыдӕриддӕр хъӕуы, цӕмӕй транспортӕй, груз, донӕй, ӕмӕ нӕм уыди афтӕ продукты питание. Уыдис бирӕ хорз ӕмӕ кӕдонмӕ-иу сӕм ссыди дӕттинӕгтӕ, уыдон дӕр-иу бахатыдысты нӕ номӕй дӕр ма бамсӕ Медицинон уагдӕтты дохтыртӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой ӕххуысы тыххӕй. Необходимо, не хватает воды, потому что летний период 3 литра где-то в сутки надо выпивать. Госпиталты чи хос кӕны, уыцы фӕцӕфуӕвӕг хӕстонтӕ дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ахӕм ӕххуыс ӕмӕ хъусдарды тыххӕй. Они приезжали в свое время с визитом в году, по-моему, 18 или 19 в 15-ю больницу. Вот. И да, наши бойцы достаточно давно уже общаются с Южной Осетией. Сейчас мы уже выросли в общественное движение и встречаем их уже как крупная общественная организация, поэтому будем очень рады выходу уже на международный уровень. Вот. Ну и обязательно продолжим сотрудничество, потому что ветераны Донецкой Республики и ветераны Южной Осетии, они, безусловно, против общего врага борются. И этот опыт будет очень полезен для нас обоих и для ветеранов СВО, безусловно. Хуссар Ирыстоны хӕстон архайдтыты рӕстӕджы фӕцӕфуӕвджыты фонды зӕрдӕ уыд хӕрзаудӕн ӕххуыс уалдзӕджы аласын, фӕлӕ сӕ бахъуыд сӕ балц фӕфӕстӕдӕр кӕнын. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы уавӕр ӕндыгъд кӕй уыд, уый фӕстиуӕгӕн. Фонды къухдариуӕггӕнӕг Плиты Мадинӕ куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕрӕмбырд кӕнынӕн сын баххуыс кодтой министрадтӕй ӕмӕ ведомствотӕй бирӕтӕ. Хӕрзаудӕн ӕххуыс уӕрст ӕрцыд сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы йӕхи мидӕг дӕр. Стӕй та передовойтӕм дӕр дон хъӕуы, мӕ нӕхи хъӕбултӕ кӕм сты. Фонды зӕрды ма ис сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕмӕ фӕззӕджы ноджыдӕр ма иу хатт хӕрзаудӕн ӕххуыс арвитын. Плитиана Коцтрауль, информацион рауагъд абон. Хорз лӕвар рӕзгӕ фӕлтӕрӕн Россотрудничествойы минӕварады ӕххуысӕй уыдонӕн организаци ӕрцыд экскурси ипподроммӕ. Фӕсивӕд ӕхцондзинад райста ӕрмӕст бӕхтыл тезгъо кӕнынӕй нӕ, фӕлӕ ма сын фадат уыд ӕндӕр хъӕзтытӕй дӕр сӕ арӕхстдзинад равдисынӕн. Экскурсийӕ райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы уырыссаг хӕдзар сорганизаци кодта мадзал хуссарирыстойнаг скъоладзаутӕн. Райсомӕй раджы уыдон ацыдысты ипподроммӕ, цыран сын фадат уыд бӕхтыл сбадынӕн ӕмӕ сатӕг уӕлдӕфӕй ӕхцондзинад райсынӕн. Сывӕллӕттӕ ӕрмӕст бӕхтыл нӕ бадтысты, фӕлӕ ма хъазыдысты хицӕн адӕмты стъолы хъӕзтытӕй. Ацы хъуыддаг сын ӕрхаста хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ сӕ бон арвыстой райзӕрдӕйӕ. Ацы мероприятие тынг дзӕбӕх мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уый тыххӕй ма можно сӕвын бӕхыл. Алыхуызон хъӕзтытӕ дзы ис. Участвовать кодтон тынг бирӕ ран географический диктант, диктант Победы. Маджы брейринг дӕр участвовать кодтон мӕнӕ къуыри размӕ уыди. Уым райстам фыццаг бынат. Мӕнӕ мӕ командӕ сты. Мӕ командӕ уыди фондз адӕймагӕй цыппар джамис. Сывӕллӕттӕ сӕ рӕстӕг ӕрвыстой мидбылхудгӕйӕ ӕмӕ зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй. Иутӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд стъолы хъӕзтытӕй хъазын, ӕмӕ аннӕтӕн та бӕхтыл бадын. Бӕхтӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты тынг, тынг рӕсугъд у, йӕхӕдӕг дӕр бынат тынг рӕсугъд у. Мӕн бӕхтӕ гыццылӕй тынг уарзын. Бӕхтӕ чингуытӕ тынг бирӕ фарстой. О чем плачут лошади, мӕн мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыдис. Тынг актуальный бӕхтӕн, дам, кӕуынч, дам, машинӕтӕй, дам, сӕ фӕивтой, дам, кӕуынч. Диссаджы хъӕзтытӕ ма мӕнӕ бӕхтыл къотъоц кӕнын. Ма мӕнӕ мӕ зӕрдӕ фылдӕр бӕхтыл къотъоц кӕнын фӕцыди. Хъазынтӕй та судья уыдтӕн. Джына хъазыдтӕн. Организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты дарддӕр дӕр. Мы решили поддержать детей, которые активно участвуют в нашей жизни, в жизни республики. Русский дом совместно с Федерацией шахмат Южной Осетии и молодежью, которая активно вовлечена в общественную деятельность, прошла курсы специальное обучение в рамках нового поколения. Мы решили организовать выезд на мероприятия, в рамках которых детей катают на лошадках, ну а также проводится фестиваль, скажем так, игр народов мира. Акци сорганизаци кӕнынӕн баххуыс кодта Хуссар Ирыстоны Национ банг. Игры народов мира мы будем стараться продвигать в рамках разных мероприятий, которые проходят либо с организационной поддержкой, либо прямо в Русском доме. Конечно же, акции будут не только увеселительного характера, но и иной направленности, допустим, экологической, исторической. Это, конечно, все у нас будет проходить в течение лета и даже, я думаю, пока погода будет позволять, и осенью. Мы, конечно же, благодарны местному ипподрому за то, что они приняли наших детей. Фӕсивӕд банысан кодтой, зӕгъгӕ, цӕттӕ сты ног акцитӕ ӕмӕ конкурсты хайад исынмӕ, кӕцытӕ сын фадат дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕнынӕн. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Тӕссаг сты уӕззау инфекцион низтӕ парахат кӕнынӕй. Сӕрды ӕнтӕф бонты фӕфылдӕр вӕййынц джыбыты фӕхӕцӕны цаутӕ. Ӕмӕ кӕд адӕм ӕхсызгонӕй фервитынц сӕ рӕстӕг сатӕг уӕлдӕфмӕ, науӕд та донбыл, уӕддӕр сӕ хъуамӕ ма рох кӕной хи бахъахъхъӕныны домӕнтӕ. Дохтыртӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты, цӕмӕй джыбыйы фӕхӕцыны цауы фӕстӕ уыдон сыххӕст кӕной профилактикон мадзӕлттӕ ӕмӕ ӕвӕстиатӕй бахатой медицинон уагдонмӕ. Сӕрды ралӕудимӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ арӕхдӕр фӕцӕуыны фӕстӕ фӕарӕхдӕр вӕййынц алыхуызон уырынгойты, уӕлдайдӕр та джыбыты фӕхӕцыны цаутӕ. Ацы хъуыддаджы иууыл тӕссагдӕр уый у, ӕмӕ гӕнӕн ис джыбы уа серьезон инфекцион низӕй рынчын. Специалисттӕм ӕххуысы фӕдыл бахатынц бирӕ адӕймӕгтӕ куыд хистӕр кары, афтӕ сывӕллӕттӕ дӕр. У нас действительно ежегодно выявляются инфекции, которые передаются через укусы клещей. Чаще всего на практике мы имеем дело с таким инфекционным заболеванием, как боррелиоз. Достаточно неприятная инфекция, от которой человек, скорее всего, не умрет, и вылечиться можно с успехом, если обращаемость будет своевременной. Дохтыртӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ джыбытӕ уой джыбыты энцефалит ӕмӕ хъырымаг геморрагион ризгӕ низ парахатгӕнджытӕ дӕр, фӕлӕ хорз уый у, ӕмӕ ахӕм цаутӕ республикӕйы тынг стӕм кӕй сты. Республикон медицинон бирӕпрофилон центрмӕ чи бахаты, уыдонӕн сӕ фылдӕрӕн разыны ахӕм инфекцион низ, куыд боррелиоз. Дохтыртӕм афоныл бахатыны ӕмӕ хос кӕныны райдианы фӕстиуӕгӕн ацы низ ӕнтыстджынӕй хос ӕрцӕуы антибиотикты фӕрцы, банысан кодта аллерголог. Каким образом проявляется боррелиоз? В первую очередь пациенты обращают внимание на кожные элементы. Они обнаруживают у себя, как правило, единичное кольцо, по-научному это называется эритема. Оно может не зудеть, то есть человек замечает это случайно при самоосмотре. Клинические проявления, как правило, начинаются спустя несколько лет. Человек может начать жаловаться на боли в суставах, на изменения со стороны органов зрения, на изменения со стороны органов слуха и отмечать сердечно-сосудистую патологию. То есть клинические проявления разнообразны, и пациент, конечно, сам не может вспомнить, что несколько лет назад этим дебюту этих симптомов предшествовал укус клеща. Адӕймаджы буарыл джыбы куы ныххӕца, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у медицинон уагдонмӕ, хиимӕ исыны хайадмӕ, кӕнӕ дохтыр-инфекционист кӕнӕ аллергологмӕ бахатын, ӕмӕ йын уыдон цы бауынаффӕ кӕной, ӕппӕт уыдӕттӕ сыххӕст кӕнын, цӕмӕй йын дарддӕр мацы низ фӕзына, уый тыххӕй. Конечно, правильнее подойти в приемное отделение, чтобы уже медик сделал это технически правильно. Очень важно извлечь его целиком, не повредив, не оторвав голову, потому что именно в голове клеща содержатся слюнные железы, которые, собственно, и содержат эти боррелии. Джыбы кӕй буарыл ныххӕцыд, уымӕн цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бон куыннӕ суа афоныл дохтыртӕм бахатын, уӕд йӕхӕдӕг джыбыйы хъомӕ раскъуына арӕхстгай. Надо пинцетом, желательно стерильным, постараться вращать клеща по часовой стрелке. Делать это очень аккуратно, чтобы, как я сказала, не повредив целостность. Буарӕй раскъуыд цы джыбы ӕрцыд, уый хъуамӕ хъахъхъӕд ӕрцӕуа сӕрмагонд контейнеры кӕнӕ та ӕхгӕд пакеты, цӕмӕй йын дохтыртӕ анализ саразой, уый нысанӕн. Либо через 2-3 недели, минимум через 2 недели, сдается кровь на иммуноглобулины М, тоже к боррелиозной инфекции, либо к энцефалиту. Что бы я еще посоветовала? В любом случае можно профилактически после обнаружения клеща и последующего удаления пропить доксициклин в дозировке 200 мг однократно. Дохтыр банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕрдзы хъӕбысмӕ кӕнӕ зӕххы фадыгмӕ цӕугӕйӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у профилактикон мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Уӕлӕдарӕс хъӕуы ахӕм скӕнын, цӕмӕй куыд гӕнӕн ис, уымӕй джыбыйӕн къаддӕр фадат уа гом буарыл ныххӕцынӕн. Желательно одеться во все белое. Да? Это белые носочки, желательно белая обувь, белые штаны. Обязательно штанина должна быть заправлена в высокий носок. Это очень важно для того, чтобы не было ни сантиметра оголенной кожи. Почему именно белый? Потому что на белом фоне черного клеща заметить достаточно легко. Поэтому открытые участки недопустимы, обязательно головной убор. Афтӕ ма пайда кӕнын хъӕуы сӕрмагонд аэрозолон фӕрӕзтӕй дӕр. Есть специальные средства, которыми обрабатывается, внимание, не кожа человека, а одежда и обувь. Можно обнаружить как снутри, желательно, так и снаружи. Но после этой обработки надо какое-то время выдержать, какой-то интервал временной, и только спустя там несколько часов можно одеть, значит, данную одежду, для того, чтобы не было пагубного воздействия на кожные покровы. Ӕрдзы тезгъо кӕныны фӕстӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй адӕймаг лӕмбынӕгӕй басгара йӕ буар ӕмӕ йӕ уӕлӕдарӕс дӕр. Хынцын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ джыбытӕ арӕхдӕр кӕй вӕййынц хъӕдмӕ ӕввахс, цӕугӕдӕтты былтыл ӕмӕ стыр кӕрдӕг кӕм зайа, ахӕм бынӕтты. Гобозтагондӕ Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Рынчынӕн рӕстӕгыл ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнын йӕ куысты сӕйраг нысаныл нымайы ӕвзонг дохтыр Уалыты Эльза. Уый 10 азы дӕргъы кусы тагъд ӕххуысы станцӕйы ӕмӕ йӕ профессионализм, бӕрнон ӕмӕ аудгӕ ахасты руаджы сӕдӕгай адӕймӕгты фервӕзын кодта мӕлӕты дзӕмбытӕй. Дохтыры йӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр нӕ исӕн къорд баййӕфта куысты уӕлхъус. Алы бон дӕр ӕмӕ алы уысм дӕр рынчынты цард ирвӕзын кӕныны тыххӕй раззаг хаххыл лӕууын, афтӕ зӕгъы йӕ куысты фӕдыл тагъд медицинон ӕххуысы ӕвзонг дохтыр Уалыты Эльза. Уымӕн ныридӕгӕн дӕр стыр фӕлтӕрддзинад ис медицинӕйы къабазы иууыл вазыгджындӕр ӕмӕ бӕрнондӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иуы. Эльза фыццаг фӕлтӕрддзинад иста Санкт-Петербурджы экстренон медицинон ӕххуысы. Афтӕ стыр горӕты вазыгджын уавӕрты уый ахуыр кодта ӕмбӕлон фӕлтӕрддзинад райсыныл. Я долгое время работала в Санкт-Петербурге при Мариинской больнице, опять-таки на скорой медицинской помощи. Было интересно. Вот, и решила здесь также поработать на скорой помощи. Еще бабушка работала здесь же на скорой помощи. Она была участником Великой Отечественной войны. Потом тетя у меня здесь работала, мама у меня у самой медик. Поэтому я пошла по их стопам. Уый фӕстӕ ӕвзонг специалист сфӕнд кодта райгуырӕн Цхинвалмӕ ӕрыздӕхын ӕмӕ ам куыстмӕ бацӕуын. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ йын фыццаг азты уыд зын, уӕлдайдӕр та ӕвӕстиатӕй фӕндон рахӕссын куы хъуыд, уӕд. Адӕймаг куы фӕтыхсы, уӕд ын хъуыды кӕнынӕн дӕр рӕстӕг нал вӕййы. Сӕйраг вӕййы ма фӕтыхсын ӕмӕ афтӕмӕй архайын, уымӕн ӕмӕ уыимӕ баст у адӕймаджы мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕнын. Разные бывают уличные случаи ДТП. Точно так же, когда бывают суициды, ОНМК, гипертонические кризы. По-всякому. Всегда бывает по-всякому, по-разному. Тагъд медицинон ӕххуысы дӕс азы куысты рӕстӕджы Эльза аирвӕзын кодта сӕдӕгай адӕймӕгты. То, что в твоих руках чья-то жизнь, и за нее надо бороться. Это очень ответственно. И с большой ответственностью надо к этому подходить. И бывает очень приятно, когда бывают отзывчивые люди, которые вслед после чего ты слышишь слова благодарности. Это очень приятно. Нӕ интервьюйы рӕстӕджы ма ӕнӕ дзуаппӕй баззадысты фарстытӕ, фӕлӕ нӕ ныхас ӕрурӕд ӕрцыд, тагъд ӕххуысы диспетчерон службӕмӕ бадзырдӕуыд ӕххуысы фӕдыл. Эльзӕ ӕвӕстиатӕй бахъуыд ацӕуын, уымӕн ӕмӕ адӕймаджы мӕлӕтӕй аирвӕзын кӕнынӕн ахсджиаг у алы уысм дӕр. Ӕххуысмӕ ацӕуыны размӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг препараттӕ ӕмӕ диагностикон ифтонгад бабӕрӕг кӕнын, стӕй ӕппӕт процедурӕты дӕр нымад уысмтӕм сыххӕст кӕнын. Уый фӕстӕ та зын уавӕры уӕвӕг адӕймагӕн баххуыс кӕнын ӕрмӕстдӕр баст у тагъдадыл, раст фӕндон рахӕссыныл ӕмӕ профессионализмыл. Бязырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Лазурная волна Сочи 2025 ацы егъау культурон проекты хайад исы нӕ республикӕйы минӕвар Дзуццаты Тимур дӕр ӕмӕ ахызт финалмӕ. Уый сыххӕст кодта ӕртӕ зарӕджы ӕмӕ йӕ курдиатӕн жюрийы уӕнгты рдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Ӕвзонг зарӕггӕнӕгӕн мах дӕр зӕгъӕм дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕимӕ. Сочийы уагъд цӕуы аивӕдты дӕсӕм ӕхсӕнадӕмон олимпиадӕ «Лазурная волна Сочи-2025». Егъау культурон проекты хайад исынц аивӕдты коллективтӕ, зарӕггӕнджытӕ, музыкалон инструменттыл цӕгъдджытӕ, ӕвзонг нывгӕнджыты пленэр. Уыдон сты Уӕрӕсейы ӕппӕт регионтӕй, афтӕ ма Хуссар Ирыстонӕй, Абхазӕй, Хӕдбар Паддзахӕдты Цӕдисы бӕстӕтӕй, Европӕйӕ ӕмӕ Азийӕ. Хуссар Ирыстонӕй аивӕдты олимпиадӕйы хайад исы ӕвзонг курдиатджын зарӕггӕнӕг Дзуццаты Тимур. Мӕ зӕрдӕ дын куы бакӕнон, уӕд фендзынӕ дзӕнӕт. Дӕу хонын уырдӕм абон дӕ амонд мӕн фӕуӕд. Бахизиу дӕ мидӕмӕ, ссардзынӕ бынат. Нӕ лӕудзынӕ дӕ фидӕнмӕ, цӕрӕн ис мӕ арт. Дзуццаты Тимур йӕ арӕхстдзинад равдыста эстрадон вокалы сӕйраг культурон программӕйы уый сӕххӕст кодта ӕртӕ зарӕджы дыууӕ иронау «Амонд ӕмӕ дӕудӕн» ӕмӕ Муслим Магомаевы зарӕг «Синяя вечность». Хуссарирыстойнаг зарӕггӕнӕджы курдиаты стыр тӕлмӕнтӕ ныууагъта жюрийы уӕнгтыл. Тимур ахызт финалмӕ ӕмӕ хайад райсдзӕн гала-концерты дӕр. Здесь собираются лучшие силы юга нашей страны. И я очень рада, что попала на это прекрасное творческое соревнование, увидела замечательных молодых исполнителей, у которых совершенно очевидно большое будущее. И среди этих детей хотелось бы отметить Тимура, который покорил наше очень сложное профессиональное жюри, которое просто порадовалось мальчику, который, как вот стало известно, даже без педагога прекрасно поет. Ну, знаете, уже дар дан, теперь этим даром надо хорошо воспользоваться. И он получил свое законное место, о котором я сейчас не могу говорить, потому что еще не было награждения. Он, вероятно, получит это уже на сцене. Но я хочу пожелать ему творческих успехов, обязательно учиться и завоевывать большую сцену не только на «Лазурной волне», не только в Сочи. Аивӕдты олимпиадӕйы финалы хайад исынц 18 артисты. Уыдонӕй сӕ иу Дзуццаты Тимур. Гала-концерты Тимур сыххӕст кӕндзӕн зарӕг Амонд, кӕцыйы равзӕрстой жюрийы уӕнгтӕ сӕхӕдӕг. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ фӕбӕрӕг уыдзысты олимпиадӕйы гала-концерты. Конкурс сорганизаци кодта дунейон ӕмӕ Евразиаг континенталон артийон комитет Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы ӕмӕ ахуырады министрадты ӕххуысӕй. Тыбылты Эльвира, Цхуырбаты Вера, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕфтӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕс уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 18 ӕхсӕвы 13 градусы. Ивгӕсӕс уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕс уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕсӕс уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ.